Ewa. Yes. Danki Madam President. Mi ta kere bèrdat. Kisas tin un señal ta bisa paso awe meskos ku den sala aki un bia mi a tende wak pa niun hende wak mi ku kara punta aki den. Anto paso mi tampoko bebe mi remedinan. Ke men esei ta e señal di e tono ku nos ta ban riba e disertashon ku mi tin awe. Wak pa niun hende wak mi kara punta aki den, pasobra mi tampoko bebe mi remedinan. Anto, pasobra ta bin masha fásil nos por blokia hende via medionan di komunikashon, medionan sosial. Masha fásil por hasi bruheria, haña dilanti porta di kas di hende ku kosnan ku señal pa motibu di problema, menasanan, deklarashon di guera, dunamentu di informashonnan eróneo na medionan di komunikashon, reporteronan ku ta duna informashon sin ta basá riba nada, pero ta esei den e komunidat aki mi ta purba di asesiná un karakter dor di papia bèrdat òf publiká informashonnan ku no ta kuadra. Pero aki den e bèrdat tin ku ser papiá. Aki den, den Parlamento di Kòrsou. Anto mi no ta spera ku niun hende ta bini ku manipulashon òf drei riba realidatnan di kosnan ku nos sa ku ta bèrdat. Pasobra bo tin un komunidat ifó bèrdat ku no ta interesá di tende problemanan den Kas di Kòrsou. I mi ta komprondé pasobra nan no sa kiko Kas di Kòrsou ta nifiká. E impakto ku Kas di Kòrsou tin pa e komunidat aki. Pasobra nos no ta den komprondé ni statüt nos un bolesa. Ke men kon bo ke presidente aki komprondé ku e impakto ku Kas di Kòrsou tin, nos sa kiko e ta. Pero bon, mi mester keda splika ku ta un balor agregá. Mi por a hasié tambe. Sigur, m'a kome, ta mi bròder e ta, tur hende por bisa tur e kos ei. E diferensha ta mi trabou komo parlamentario, niun hende por distingué. Pasobra bo por laba tur kos ku a bon. Ménos bo nòmber. Tur kos bo por laba ku a bon, ménos bo nòmber. Oke. Mi por splika. Hefmennan di pasado, anto pa hende komprondé e kalidat di loke ku nos ta buska. Wim Lampe, Efrain Jonker, Boy Rozendal, PNP a konosé un Eldred Maduro, ami konosé te dia djawe. Eldred Maduro, Ronald Casares, Richard Pieternella, Marco Jesus de Castro, Gualberto Hernandez, Papi Yezerun, Edsel Papi Yezerun di PNP, un di e mihó smerolinan ku nos a konosé den Reino, la keda trata e base ku nan por ta no ta hurista, pero nan ta komprondé e banda ku bo tin ku basa bo mes komo un representante importante, minister plenipotensiario ku basá riba sierto kos i mi lo splika un tiki mas despues dikon el a bini. Señor Dito Mendez de Gouveia, PNP, Señor Maurice Adriaans, Karel de Asset, Paul Comenencia ku awe ta e miembro di Raad van State, ku ta sali na interes di e pais ku yama Kòrsou. Miembro di Raad van State, ke nos ta papia aki di un eks minister plenipotenciario, Marcel van der Plank. Despues nos ta drenta pais Kòrsou, anto nos tin señor Sheldry Osepa ku a ninga di akseptá un funshon di mira minister plenipotenciario atrobe pa ta den parlamento aki nan ku nos komo lider di frakshon. Ke pa hende komprondé pa esnan ku ta bisa ku ta gana i kos tin mesun kos ku ami. Promé ku ami ta miembro di parlamento mi konosé parlamento europeo. E kosnan aki mester ta duidelijk pa hende komprondé. Oke. Nos tin Sheldry Osepa, anto ta e úniko minister plenipotenciario ku a yegi sirbi tres diferente premier, dus tres diferente gabinete. Ora señor Betriana yega, bis'ele ke tin ku bai despues di dos siman, e mesun señor Betriana bis'é, Yave, bo por keda, pasobra bo ta hasiendo bo trabou bon. Ke men ora ku gabinete Schotten tur hende a bai kas, señor Sheldry Osepa ta e úniko ku a keda. Oke. Nos ta papiando aki di Roy Pieters, Marvelyn Wiels. Pa mi prepará pa e reunion aki, m'a bai wak e. Pasobra ora nos ta tende ku nunka no ta tin suseso, m'a bai wak e reunion di señora Marvelyn Wiels. Anto riba dje m'a prepará. Paso si mi komprondé ku ta e tipo di kosnan ei nos ta bai rebibá pa trese problema, lubidá ku bo por konta ku Gwendel p'e tipo di kosnan ei. Esei ta mi realidat. Señor Ra Eunice Eisden konta masha, el a sinta per un ratu. Señor Leendert Royer. Señor Anthony Begina, anto awor nos tin señor Carlson Manuel. Bon, e akuerdo di gobernashon nos no a trat'é masha dia pasá. E akuerdo di gobernashon ta basá riba sierto kos, e kernvoorwaardennan, balornan kompartí, naleven van de integriteit, rèspèkt, resultaatgericht en vertrouwen. Dus nos ta papia di transparensha i integridat, dirigí riba resultado anto ku konfiansa. Ami ta kuminsá, so mi ta bisa, den e pais aki nos a konosé lidernan grandi, manera señora Maria Liberia Peters. Anto el a manda un un kos ora el a mira situashonnan hopi doloroso ta pasa komienso di e aña aki. Anto el a splika, Dia diesinku di desèmber 1954, despues di hopi reunion i diskushon na islanan hulandes den Karibe, a haña e asina yamá zelfbestuur, outogobernashon, outonomia, ku ratifikashon di Statüt di Reino. Ku Statüt di Reino nos status konstitushonal a kambia di kolonia pa pais ku gobernashon propio, dor di un Konseho di Minister lokal ku sentro di gobernashon di Antias na Fort Amsterdam, ku ta responsabilisá su mes na Parlamento di Antia Hulandes. Komo nos ta sigui forma komo nos ta sigui forma parti di Reino Hulandes, tin asuntu ku ta regardá tur e partnernan den Reino. Pa e motibu ei a keda ankrá den artíkulo shete di Statüt ku Minister Plenipotensiario ku Gobièrnu na Fort Amsterdam ta apuntá lo representá ku bos i kara Gobièrnu di Willemstad. Pero tin diferente ekspreshonnan di medionan sosial ku a yega i wòrdu hasi kaba den nos komunidat. E ekspreshon riba ret sosial kaminda tata di Minister Plenipotensiario ta ekspresá ku alemannan a faya dor di no a mata den guera den sírkulonan Den sírkulonan polítiko un konosido periodista, señor Zwart, a okashoná masha hopi reakshon, tantu lokal komo na Hulanda den mundu polítiko, pero tambe bou di antianonan. E ekspreshon ei ta unu ful fout, esta kompletamente eróneo i fuera di tur órden. Mi no ta sita tur kos, pero mi ta sita algun ku ta hopi importante pa nos komprondé awe. Awor, 77 aña despues di guera ku Repúblika di Alemania ta huntu ku Hulanda den un Union Europeo, Koperashon di Komunidat Europeo, hopi hende ta liga e minister plotensiario ku ta habri e sikratris di Segunda Guera Mundial dor di ekspreshonnan ku ta wòrdu hasi dor di su señor tata. E embahador di Alemania tabata un hende ku ta pará huntu kuné ta saka potrèt, pasobra den su kuadro di su trabou e tabata un minister planipotensiario ku a sòru di bai komuniká ku masha hopi embahador. Nos ta konsiente di esei, nos sa ku el a bai pa habri masha hopi laso ku yen embahador ku kisas no tabata wòrdu hasí promé. E embahador di Alemania pará ku kara serio banda di señor Manuel ku un smal grandi, bo ta puntra bo mes si berdaderamente Kiko lo tabata den kabes di señor Jean Null? He, su wela lo a bisa, señora Maria Liberia Peters a bisa, si bo no tin nada di bisa, lo bo kosechá apresio den bo silensio. Awor, mi por konta ekspreshonnan ku a bini, anto ku nos a puntra dikon. Zou de hele familie van de gevolmachtigde minister er zo over denken dat het goed is Dat mensen zomaar worden afgeslacht? Jullie weten toch wel beter? Ke men ta kosnan ku nos ta haña den nos direkshon sabiendo ku nos mester sa mihó pasobra kiko nos a para p'e? Transparensha, integridat, etc. Ke men nos a kore un kampaña bisando ku nos no ta bai kore stage. Lider di Partido Nashonal a bisa e kos ei. Señora Ludmila Larmonie, nos no ta kore stage. Ami mi ta mi ta bisa tur hende evaluá mi trabou. Semper, pasobra ei den bo por tene mi skerpi. Pasobra ora nan ta bisa ku tin korementu i stage, nan ta kompará semper ku edat. Het gaat niet om edat, het gaat om de kompetensie. Un ta edat, ta e kompetensia ku bo ta komprondé e funshon ku bo tin ku hasi den e tarea pa e pueblo aki. Ta p'esei nos tin trias politika, pa protehá esaki. Anto den nos trabou nos tin ku kumpli kuné. Des for di dia. Ku señor Anto nos ta papia masha tempu pasá. Señor Manuel a bai kas di Kòrsou, kontroversianan a kuminsá sosodé. Ami, den konfiansa, na momentu ku a yega aserká bisa no, den frakshon, mester atendé ku señor Manuel. Señora Corincha Ugenardo ta mi kolega bisa kos ei, mi di apsolutamente ainda no. Nos ta ban hasiele segun e tempu mester bai pasobra bo mester tin prueba. Bo mester por sa kon e kos ta bai. Ami den konfiansa ta wak pa nos por protehá. Dus, un hende por bibi sa bo ku ami no a sòru, so ami ta hende ku a keda laf na Parlamento Europeo na momentu ku nos ta invitá. Minister Plenipotenciario, anto e no a bini pa motibu ku el a bai disidí pa e por papia ku su ku su ku su miembronan di kabinete. Pero despues e mesun hende ku tin ku sirbi komo smer olie ta sòru di habri e espasio aki pa bo por basa bo mes ku hendenan ku por yuda bo den e parti aki. Pasobra ta esei ta bo tarea ora bo komprondé kiko bo instrukshon ta. Bon, dus mi tin ku komprondé atrobe kiko e imágen di Kas di Kòrsou aktual ami ta kontribuí kuné komo sigur un hende ku tin e konfiansa ku nos ta hasiendo e bon. Anto e ora ei tin puntonan ku ta bisa bo ta p'esei bo mester siña rekonosé i eksigí pa otro nobatonan rekonosé i laborá loke ta trabounan di nos antepasadonan. M'a menshoná nòmber di e hendenan ku a pasa nos dilanti. Anto bo tin ku wak atrobe. Bo por laba tur kos kopu, ménos bo nòmber. Anto doktor su gedachtengoed na momentu ku mester a negoshá den rondetafelconferentie pa nos kisas no tin awe un Rijksparlement, pero pasobra e tabata ke esei tambe kora mas investigashon riba su skrepsi. E loke ku el a ofresé duidelijk tabata bisa, De autonomie van de Antillen moet een waardige vertegenwoordiging hebben van de Antilliaanse regering in Nederland. Ke men el a skohe pa nos ta den e poder ehekutivo pa nos tin un ròl muchu mas primordial, kisas, lógikamente, ku e por wòrdu uitgespeeld door di e kantidat di ministernan hulandes ku tin, pero bo tin un ròl ehekutivo ku un volle stem representando un gobièrnu. Oké. Dus, pa mi keda splika, anto mi ta p'esei mi ta basa mi mes riba e balornan kompartí, transparensia, integridat, dirigí riba resultado, anto konfiansa. Pasobra un kos mi ta realisá, nos tur tin tata aki den, nos tur tin mama aki den, nos tur, pasobra ta polítiko nos ta. Keme mi no a drenta den e arena aki sin sa den kiko mi a hinka mi kurpa. No ta ku chuma yena mi garganta pa mi subi riba un lista, un siman promé mi ta riba un otro. Mi no tabata tin e kos ei. Realidat e ta. Dus mi sa den ki maya mi mes, pero tin un nivel si. Nepotism is the lowest and the least imaginative form of corruption. E kos si nos tin ku tene kuenta kuné, nepotism is the lowest and the least imaginative form of corruption. Awor dikon mi ta bisa esaki? Pasobra mi por kohe un ehèmpel masha kardinal. Anto mi ta sintá banda djene pasobra pueblo no ta mira kisas esei. Mi ta sintá banda e premier, mi ta sintá banda e gevolmachtigde minister. Den e gabinete aki a yega di disidí ku, por ehèmpel, sin importá, pasobra esei nos ta mira nepotism kiko por hasi, pasobra nos ta un pais chikitu, hende konosé otro, pero e gabinete aki a yega i bisa, Mi tin konfiansa den un raad di refineria, den dje e presidente tabata mi tio, señor Kenneth Mercelina, e úniko yu Kòrsou ku tabata direktor di refineria di isla, úniko yu Kòrsou. Ke men bo bisa mi ke no tin kompetensia, pero no ta pasobra ta mi tio. Ta yegi tende Gwendel sali efo defende? Al contrario, den mi partido mes ta tin hendenan cu ta ta contra. Ta yegi tende Gwendel, pa hende comprende e nivel di ora cu bo ta haci bo trabou como politico, bo tin cu hacié bon, hacié stret, pasobra e causa mas importante, Dios, para pueblo, pais, nacion, despues partido, despues bo mes. Esei ta e liña. Esei ta e liña ku nos tin ku mira. Anto niun hende lo no kòrda kon ba haña e chèns. E úniko kos ku nan lo kòrda ta kon ba hasié. Paso chèns tur hende ta haña, pero ta kon ba hasié anto den krea chèns i oportunidatnan pa otro. I na momento ku mi realisá ku mi ta den un un komportashon ku hendenan ta tuma kosnan personal, esei so ta bisa bo kaba ku nan no ta bo kua. Echo ku nan ta tuma kos personal ta bisa bo kaba ku e no ta bekwam. Paso esei ta e doló. Anto einanan bo ta yega na sierto preguntanan ku mi tin. Minister President, kon e komunikashon di abo ku e Gevolmachtig Minister ta? Kon el a kana for di komienso te ku awor aki? Kon boso komunikashon ta? Kon esei ta bai? Ta bèrdat ku tin kartanan ku a ser mandá pa Minister President di trahadónan anto ku nunka risibí kontesta? Trahadónan di Kas di Kòrsou, pa mi komprendé otro trahadó pa bo keda di refineria. Trahadónan di Kas di Kòrsou ku a yega i manda. Anto mesun kos, eigenlijk e pregunta aki ta na presidente di parlamento. A yega di risibí karta di trahadónan di Kas di Kòrsou, anto ku nunka nos no tabata sa di dje? Ta posibel ku Minister Plenipotenciario por menshoná tur e warschuwennan ku el a duna mientras tanto ku e tabata Minister Plenipotenciario i asta ora e no tabata tin un direktor? Ta posibel ku e por menshoná nan? Awor mi ta bai kue e Landsbesluit, Algemene Instructie voor de Gevolmachtigde Minister van Curaçao en Nederland, Instructie Gevolmachtigde Minister, 2012. Ei den e ta deskribí presis kiko ta e wèrkzaamhedennan di un minister plenipotensiario. Ke men e ta bisa bo presis kiko e tareanan primordial ta. Artíkulo 20 ta splika bo tambe kiko bo mester hasi na momentu ku bo no tin un direktor. Dus einan e ta splika bo, artíkulo 20 for di unu, insiso unu te ku kuater, pero esun di mas interesante ku mi ke sa ta, De minister-president kan één der ervaren medewerkers van het kabinet als plaatsvervangend directeur aanwijzen die bij afwezigheid of ontstentenis de directeur vervangt. Anto nos tin, nos sa, pasobra despues ku e kos a bira un kos, baña pruebanan di diferente kosnan ku a bin sali komo e minister plenipotenciario ta hasi su trabou komo director. Dus, indien Geen plaatsvervanger is aangewezen, fungeert al zodanig bij afwezigheid of ontstentenis van de directeur respectievelijk het hoofd van de sectie van het kabinet, dan in het bijzonder belast is met de juridische zaken, dan wel in rang, anto esei nan no sa ku tin hopi hende ku a ku tin langdurig ziek, ku a bira malu i nan no por sali papia pasobra nan ta ambtenaar. Anto. En in anciëniteit de oudste medewerker in dienst van het kabinet. Dus esei ta artíkulo 20 ta bisa. Den e kuadro di artíkulo 26, ami ta kòrda semper, pasobra señor Manuel sigur ta un hende ku ta komuniká via di su retnan sosial hopi. E ta komuniká, e ta purba di hasi hopi, di bai seka hóbennan, papia ku nan, papia ku embahadornan. E ta hasié pasobra e ke ta mas visibel Den e komunidat hulandes mi no ta kita esei fe dje. Pero tin un kos ku semper la primintí si ku e lo bin kuné, e relato di tur e trabounan ku e ta hasi na parlamento. Sintá na komementu ta kos ku el a bisa e mester a bini parlamento pa ki dia. De gevolmachtigde minister brengt van zijn werkzaamheden uiterlijk 31 maart van elk jaar schriftelijk verslag uit aan de minister-president over het afgelopen kalenderjaar. Ke men si e lo hasi esei na parlamento, awe kisas e diskushon aki no ta na no di bèrdat, foi 31 di mart. Welk verslag ingedeeld wordt overeenkomstig zijn werkzaamheden, zoals aangegeven in de hoofdstukken 2 tot en met 4 van dit landsbesluit. Het verslag bedoeld in de in het eerste lid bevat tevens een afrekening van de door door gevolmachtigde minister beheerde gelden van het geld in de voorgaande kalenderjaar. Dus e ta hopi importante pa nos por ricibi esaki. Tambe lo mi ke sa documentonan cu a ser revela pa medio di medionan social cu nos por ricibi esaki na Parlamento, vooral riba e asuntonan di manehonan cu a aparece den Cas di Corsou. Tambe mi ke sa tambe ku si por ehèmpel tin prueba ku ta un kompania profeshonal a pega e kamaranan. Pasobra mi sa ku esei ta un diskushon. Pasobra si tin un konseho di polis ku mester a pega kamara, dikon no a pone por ehèmpel un otro konseho di un beveiliging? Pasobra ta un siudadano òf algu tabata hasiendo sierto kasonan ke mi ta komprendé i Avansá riba esaki. I por fabor mi lo preferá pa nos tin e e e dokumentonan ku nos ta pidi promé ku e kontesta di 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 segunda tanda, pregunta di segunda tanda. Mesun kos, mi ke sa si Minister Plenipotenciario, un sekonda mas, ta konsiderá ku su aktonan ta aktonan nepotista pa nombra famianan serkano den posishonnan di Kas di Kòrsou. Keba mi ke djis sa su opinion i sobrá preguntanan lo mi atendé den segunda tanda. Danki, Madam President. Danki, señor Mercelina. Ma comprende cu señor Mercelina ta tin un pregunta direct pa mi, mi ta conteste awor aki mes, pasobra eigenlijk preguntanan.